pidunji. Kechetong an atum aphan abangke beri pe. Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi swaithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Tin ta lam thik long na le. Ya na, chiklo na taram ya si reng ni pun kote, na tu chikhe, dur tik la le taram ho. Lake thangnat ta kaphere dam ni athai alo. Lo ke plan na mesen thang Karbi, thang arong thang arong ta, lahai kachethan kachimung le pasi tum pangli krang na. Sita ahokpet ilitum arong si lahai chethan chimung lo program te, arnam ilitum along. Ilitum idim chepek ko arnam aphan di. Check ko di. Athema, pini. Sayang deng kecheng. So sayang deng kecheng. Dongji aphan, neli kadokave tame Hemphu Hemphi arnam pharo than chiri arnam karsung ya chang arnam. Ahirjume han. Thot, ningkang sama kardom pajirlo. To, Dhonsing Teron. Mate Pongsi. Yo ka chini lo. Alangli nelitum along nangle ke lo. Lasi alangliphan sitame dak maya inghoi. Mate ladak. Tak. Dhonsing Teron. Nelitum KKCA along amei pulo. Tiri pi along. Nelitum along dothulang. Nelitum along Karbi Kurusar Chingno Amei, KKCA along bidisar Jit Kumar Rongpi, nelitum aphan kopima keklem kedam nangji, la alangli nangcherap nangchetudun abang. Alangliphan ta adim along pachini ansi chini riponlo. Lapen kopai keme pen ajok, nelitum along pirthe birta chala pachethang abang nangchetongdun do, KAT channel ahin pen, lasi alanglitum aphan sitame ningkang sam pen, puhui pak pak pen karchu poi aphansi neli chini riponlo. Alanglilo. Puhu karchu ongdeng, neli lapu-ansi ington ponkoklo, last, last. Kenom mei chingki aphrang pen bongchin. Pate ong dokok, abur dokok, akrem dokok, apo abur sadak, akrem sadak tha pu arnam along hirjume hangpon nang. Lapen kethom abang ke, bida charli hikha. Lasi, lahelo thom abang ke, phli abang ke, rong jo dak netum arong, netum ahavar, netum ahapat, than chili puthak jo, de arnam pharo. Sangsar. Jo nang kerai alam. Salam, he, di tumati. aphan, so mei ketha alam, mei ketha alamthe than aphan, lasi neli lamthe chengki aphrang the pithe alam pharo ahirjume akardom, alam pajir kardom. Lapulo, mei alamthe, nangtum aphan tongsekot. Nangtum aphan mei nangkepha chingrum nang, mate rong thomkep phlikep arat kami don, ilitum chetong sar pen chingrum nang pu abang ke. Ilitum methang aron, methang adhorom, methang aron atang tang kijo aron. Ilitum along, ilitin along patin along kethan bom alam aphuthak pusi nangtum aphan mei kepha alamthe abang nangthan ilitum. Mane ilitum methang aron, methang aniyom, karkli kaphijo aron. Koson pensi kapangcho boma. Kuru atum kulang atum kethek angthun, kachini angthun alam aporong aputhi koson pensi kilim dun boma. Lapen isi abang ke nelitum ketok kelang pen pulo tangte aphai longbomji. Lasi koson pensi ketok kelang dun boma pulo. Lasi ahok ta ahok, tokdunlo, langdunlo, aphai ta longlo. Kadokave pen 700 sose ase amen aphai nelitum along pen longlo. Lake nanglitum aphan pai keme puthi arnam nangchekrong, nangchedondunlo. Athema non nangtum ta kurusar bangpho bangthrok dolo, nangtum pen ta eson ma eson ase kelongpo pusi ningkelo. Lasi nangtum aphan tongsekot pen, sarpi pen, sarpo pen, aklim pen, angphar pen, pini ke arnam pharo amei, pini ke phuthe amei, pini ke phithe amei, pini ke ilitum ning kangthir arni, ilitum ning arlo along arnam aphan dim kepek arni pusi ilitum nangtum pen chingki chethan nang arnam amei pulo. La pini amei abang ke arnam pharo amei. Arnam pharo amei along ilitum kachethan pon ke kethok aron, kejir aron, kardi aron, kaphijo aron, kecho paphrang pre, kecho paphrang pre alam aphuthak ilitum chethan chimung pon nang pulo. Athema ilitum jongsi kecho pen jongsi asa-o paphrang chet, kejun pen jongsi asa-o paphrang chet pulo tangte araki pen ke, kangni pen ke, kangkrang pen ke, arnam aphan ke kosonsi ilitum kachordom, kachingrum, kachejatang thek pu mati di don atum. Lapusi ilitum kuru atum along pen, kulang atum pen, di ri sele, keng sele, tur sele, de sele, ri pajoi, keng pajoi abang ilitum archak dun nang, angthun ave rim dun nang, lake borme, lake borkan pu ilitum pangthek dun pen, lale rim tu dun nang pusi pini nangtum sarpi sarpo aklim angphar aphan tame nangtum aphan nangkachopha ponlo. Pini ahin pen le, ilitum karkli kaphijo, mate kosonsi ilitum karkli kaphijo aron keklem pon nangji ma. Kadokave kurusar atum ta chinilo, ke thoi thisa, chethan seroi, amei pen ilitum chethan avedet apot pen alam si alam ahin pen lam pajirmi si, thani thong sina. Memala mepor nang pini ilitum abang ke kemena chorpi chorpijo akhai lapusonsi ilitum chetheklongbom. Kardom kardi, moi rep, chepangduk, jo laso chingvai pon nang. Lason amei aphrang ilitum ta ning isivet, karkli isivet, kethok isivet, havar hapat do-an, longri longpat do-an, alam akri ilitum isivet pen kechethan thek, kechimum thek aphansi amei isi kepha pon do, lasi laso amei along mei hempo kehai, lapen laso kepha pon pon atum abang, lapen thu dak Mijung ahavar rong asar ahokpet abang ke anuttin akurusar lapen thu ta la dok bijo phejo ve akrok arnam ali akrok kejang pon abang ke lapu-an abidi suri ke do abang kali. Labang ke ahok lo. Neli abang ke nanglitum Mijung ahavar ha 79 Diphu kevang pen ta, 1979 Diphu kevang pen ta lapu nangdun longle pen pini delang dunlong. Emang abang kevang longverlo. Emang along ke halahai along mo theklong ta o, laso along isi longlo ho. Hadak monit dopikpik laso along havar lo, hako alam bon la. Te neli hethivet, hinivet seta than ponpo, nanglitum ahirjume pen mo kechok kechok seta nangpakeng dun bom. Neli kethan ponji abang ke ilitum sumsi so Karbi atum kopi apotsi bang ateng ason klemdun jokplot lo. Isi abang ke ilitum dan di pinangkok pi apot. Kethok kejir nang dokok pu kopi apot. Arnisi iphu aphan chetong apotsi charjulo pu. Lake areng abang ke iphu Longkiri atum areng along. Halatum aphutum. La alongsi charju kopi pusi Karbi atum ke hako ke latum thengthe. Bong akam kepangcheng apot ahela. Lasi puthot ako ingsamri ingsamden lilo ok bang lo. Ok arnam pen ako chepapholok si nang de ho. Akibi akithi aklimang phar pen de ho. Ase pathe thupik. Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi menthe. Oi nethe. Bo kechotha porom pusi chok ni chok. Lapen adunthu dothulang, Khoya Hanse. Alangli sitame. Alangli lo, Khoya Hanse. Lapen non dothulang, nelitum along, Bura Teron. Bura Teron. Alangli lo. Lapen nelitum along dothulang lake, Joysing Kro. Alangli lo. Lapen nelitum along ako amen taram ponthupo, Longki Teron pulo, Longki Teron ta di, Longki Teron puthot lo ya, Longki Teron. Hini hini dokok. Kun phone chok ima de, non, lapen lake, pu Bidya sar pensi papi thupo. Lake buhi lo. Buhi. Na buhi ma? Buhi kolom lake. Oh, buhi kolom dolang. Nang ke karkli. Oh, la karkli. Karkli da kurusar. Non nelitum along dothulang Heri Ingti, Henry Ingti. Kiri, Kiri. Kiri Ingti. Kiri Ingti. Dhonsing Ingti. Dhonsing Ingti do malo. Oh, thuru lo. Ja Terang. Dak punu thuru no. Kaprang. Ke horbong anam kipu atum an ri chirung atha pamo kipu an. Oh, latum Karbi akhei atum non ningkan kethom bang nang na. Nangko bangthik not Khoya Hanse, Ja Terang, Bura Teron, Joysing Kro, Longki Teron. Alanglitum. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi soithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Dolang ma, kelongle dolang ma. Avelo di, kurusar kelongle di. Oi pithe ningre. Oi pithe ningre. Oi sumthe ningre. Oi sumthe ningre. Oi soithe ningre. Oi soithe ningre. Oi menthe ningre. Oi menthe ningre. Oi ningthe ningre. Oi ningthe ningre. Lalo tangte nangtum. Laso along, jalo hedi angdi angton pen pinangde te. Oi soithe. Oi menthe. Oi nethe. Pini nelitum KKCA mate Kurusar Chingrum Amei, ladak Mijung ahavar, Havar Amei, mate Sanchom Amei nangkedo alamthe ke lapu-i helo. Ilitum Karbi akhei keplang kephi pen kerimbom anim lake karkli kaphejo helo. Lasi halaso karkli kaphejo abang non kachethanthe pen, kachemumme pen katene dam do-olo. Halabangso si non kurusar atum along do-olang, hala kurusar atum aphan nangkahumri, lasi nelitum dak Mijung ahavar kevang. Lasi karkli kaphejo abang kadokave kurusar atum along pen ilitum chethan chimumlo tangte, karkli kaphejo aron kadokave ta thekponji, lapen ako tok-et pen kebiji aphansi Kurusar Chingrum Amei pen kachingvaipon athepi ke lahelo. Lasi nelitum dak Mijung ahavar nangkabistar mate nangkahumri ke la-ik helo. Lasi ilitum kadokave emethang adhorom, emena adhorom ta amen ta che-irthip thekthelang. Non ke-irtang anta chekroithip thelang. Lasi isi paklangdunji nelitum Kurusar Chingrum Amei penta lake karkli pu anim le che-irdet sita henone, athema osomar kebi kethe kadokave ta karkli pu kechini hur lapen Arnam Hemphu pen chenglok ha thengpi thengso duikhai anta karkli lapuson alam do. Lasi karkli pu anim le che-irdet sita karkli atum anchotji apot lapu ta henone chima pusi nelitum ta munthi ponbom. Sitame la kadokave kachekroisar kopi anim ma kerimji, hala kachekroi lokotsi kurusar atum ta munthidun pen chingvaidunji. Lasi nelitum dak Mijung ahavar nangkahumri ta kurusar atum, sar eng-eng atum do, sarpipi atum do, halahai dak itum Arnam kethe, arni kethe, Inglong kiri Arnam do, Inglongkhei Arnam do. Lahai karkli kaphejo ke non het pen kalilo. Laso alamsi nelitum nangkahumri. Lasi alamthe la-an avelo non ako ke.